Hózorot Isa edde dhoóñr neta Nikodimas. Nikodimas hoóde ekzon manúic éçe accíl. Íba uggúa Fórecir alem, Yuhúdi ókkolór dhoóñr neta. Íba dase ek ratiya Hózorot Isár hañsé aiyóre hoódde, "Huzur, añára hoói fari, tuñí uggúa ustad, zibáre Allaye di feçáiye. Kiyólla hoilé, honíkkaye gorí nofaríbou ziín keramoti tuñí gorór, zodi tuáñr fúañti Alla notáile." Hózorot Isáye juab diyé, "Aññí tuáñre sóiyi hoóir, Allar raijjo siríf o maincé dekíbou, zibá arekbar foida ói aibóu." Nikodimase Hózorot Isáre fusár gorédde, "Burá óiye dé manúic uggúa keéngorí foida óibou? Íbar maar feçor bútore góli baade arekbar foida óibou dé?" Hózorot Isáye juab diyé, "Aññí tuáñráre sóiyi hotá hoóir, faní ar fak ruúttu foida noóile, kiyó Allar raijjor mazé góli nofaríbou. Insánottú insán foida ó, ruúttu ruú foida ó. Arekbar foida ówa foribóu hoóilam dé, yían lói taajjub ówa noforibóu. Boiyarottú zikká mone hoó íkka baá, ar tuñí abas fúnor, mogor hontú aiyér hoçé zar yián hoói nofarór. Uitará yó endhílla, zará ruúttu foida óiye." Nikodimase fusár goijjé dé, "Yián keéngorí ói faribóu?" Hózorot Isáye hoódde, "Tuñí ekzon Yuhúdir ustad ói baade yó iín nobuzó né ki? Aññí tuáñráre sóiyi hotá hoóir, ziín añára boyan goijjí, íin añára zani hoiyí. Ar añára uínor gobá diyí, ziín añára nize dekí. Toóu tuáñra añárár gobáre kobul nogoró. Zodi aññí tuáñráre duniyaibi hotá hoói, ar íinoré tuáñra biccác nogoillé, ahérotor hotá hoilé tuáñra keéngorí biccác goríba? Jonnotor mazé honíkkaye nóza, Adomor fua baade, zibá jonnotottú aiccé.